Quiero compartir este sentimiento propio con ustedes. Este lazo verde que llevo en el pecho es porque para mí el Perú está de luto. El derrame de petróleo en nuestra Amazonía continúa colosal e incontrolablemente azotando con su marea negra y tóxica. Hasta ahora no consiguen controlar los derrames y esta amenaza de muerte y destrucción pronto llegará a la costa. Lima, plaza fría y apática que piensa demasiado en el vacilón y los picarones, siempre ha considerado al Amazonas como una tierra ajena y lejana. Pero esta vez no son solo ellos, ahora estamos todos los peruanos metidos en el mismo carro loco y sin piloto porque se ha dañado a la madre de todos, pues desde hace 5 años ya suman 20 los derrames en la Amazonía. Estos 3 últimos desde el 25 de enero a la actualidad no son casos aislados. La madre de todos nuestros sustentos alimenticios, medicinales, agua pura y entorno ecológico están agonizando desde su núcleo más profundo. Dirigir nuestras energías y furias solo en la búsqueda de un coste político no hará que cesen los derrames. Los culpables tienen que pagarla, eso sí, pero ahora todos somos responsables. Responsables a consecuencia de nuestra indiferencia histórica frente al Amazonas y a la selva. Así que es tiempo que cambiemos de actitud, que empecemos a mirar al oriente peruano con responsabilidad y con amor. La selva es nuestra, la selva es de todos, simplemente por haber nacido peruano. Todos somos amazonas, me solidarizo con ustedes. Gracias, hasta la próxima.